masasabi mo? Napipid daw siya. Pero namin diri. Hello. Say hi. Hi muna sa vlog. Unsa din eh? Small naman eh. Siya naman po na. Dapat siya, oh. Sa kadinubuhan. Sis, ano eh? Ikasyan. Bilan eh? Mobo. Shampoo to. Oh. Sani? Tortang talaw. Ano naman yun? Sinuglaw. Ay, napay sinuglaw. Tama. Kulang. So, tama ka. Kulang. Let's all welcome the arrival of late Pan. Oh, may magbukas yung mata. Ay, pagbuka pero ang blush. Let's pray. Lord God, sa adlaw natin sa mukha. Salamat, Lord God, sa gift of life and friendship, Lord God, connections. Salamat, Ginoo. We wait to honor your heart. Honor you. In Jesus' name we pray. Happy birthday